Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya, Timek Ale. Terima kasih teman-teman sudah mengklik video ini. Karena di video ini akan membahas tentang seputar dunia perayaman, terutama untuk ayam hobi ya teman-teman. Dan di video kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara mengobati ayam yang terkena sakit ngorok. Di sini saya akan menunjukkan bahan-bahannya dan juga sekalian mempraktekannya teman-teman, agar teman-teman bisa lebih paham untuk cara pengobatannya. Insya Allah dengan bahan-bahan yang mudah didapat di sekitaran teman-teman. Dan cara ini juga cukup ampuh teman-teman, 2 hari bisa langsung selesai atau langsung hilang ngoroknya teman-teman. Oke, sebelum kita lanjut videonya, kita tonton dulu opening saya. Let's go teman-teman. Nah, di sini saya sudah menyiapkan untuk ayamnya ya teman-teman. Sebenarnya ayam ini sudah sembuh, untuk penyakit ngoroknya sudah hilang ya. Jadi di sini saya akan meng-share atau membagikan untuk cara pengobatan saya. Untuk sembuhnya ini hanya dua hari teman-teman ya. Hanya 2 hari, 3 hari sudah normal kembali. Di sini saya sudah menyiapkan untuk bahan-bahannya. Untuk bahan yang pertama kita harus siapkan bulu ya untuk mengorokinya. Selanjutnya untuk bahan yang kedua, air hangat. Selanjutnya lagi minyak kayu putih. Dan yang terakhir desivet. Untuk desivet ini pasti dijual teman-teman di toko-toko pakan terdekat, karena ini untuk obat untuk pernapasan ayam, mengatasi gangguan pernapasan CFD. Belinya di toko ayam terdekat ya. Oke, untuk langkah yang pertama untuk mengobati penyakit ngorok, yang kita lakukan adalah minyak kayu putih kita campurkan ke air hangatnya ya. Campurkan, kita aduk dengan bulu yang sudah kita siapkan untuk mengoroki tenggorokan si ayam, untuk menarik lendir-lendir yang ada di tenggorokan si ayam yang bisa menyebabkan ngorok. Setelah kita aduk, kita celupkan, kita ambil ayamnya. Untuk caranya, bulunya kita celupkan di campuran minyak kayu putih sama air hangat tadi ya. Kedua, kita lakukan pengorokan kepada mulut ayam. Ini efeknya nanti ayam jadi bersin-bersin teman-teman. Jadi tidak apa-apa, karena bau yang menyengat dari minyak kayu putih tersebut. Kita korokin sampai benar-benar bersih lendir-lendir yang ada di tenggorokan ayam.
karena baunya sangat menyengat. Setelah lendir-lendir bersih, kita sisihkan dulu untuk campuran minyak kayu putih dan air hangatnya. Setelah itu tinggal kita taburi dengan desipet di mulci ayam. Untuk penaburannya secukupnya teman-teman. Sampai saja. Cara ini jangan dikasih minum, biarkan ayam mengulam atau apa ngulokno desipetnya sendiri teman-teman. Jangan dikasih minum. Oke teman-teman, setelah itu ayam kita masukkan ke kandang box. Untuk cara tadi dilakukan saat sore hari. Bentar, saya Untuk cara tadi dilakukan saat sore hari, saat ayam mau istirahat. Jadi sesudah sehabis dikasih makan. Habis kita taruh kandang box, besok lagi kita lihat reaksinya. Baru besok paginya kita kasih minum teman-teman ya. Kalau belum sembuh juga, sore harinya dilakukan cara seperti tadi. Diulang kembali untuk cara pengobatan seperti tadi ya. Oke teman-teman, untuk bahan-bahan yang harus disiapkan hanya ada 4 teman-teman ya. Ada 4. Yang pertama air hangat, minyak kayu putih, bulu ayam, dan juga desipet yang bisa teman-teman dapatkan di toko-toko ayam terdekat. Oke teman-teman, semoga video pertama saya ini bisa membimbing teman-teman untuk mengobati penyakit ngorok. Semoga bisa dipahami dengan baik sama teman-teman, bisa dilakukan, dan ayam teman-teman yang membutuhkan tips ini bisa sembuh atau hilang ngoroknya. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video saya sampai habis. Jangan lupa selalu support channel saya dengan cara like, komen, dan share, dan juga subscribe teman-teman ya. Untuk teman-teman yang belum jelas, bisa tanya-tanya di kolom komentar, insya Allah saya akan menjawab satu persatu. Oke teman-teman, terima kasih, see you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sapi hobi.